Apakah kamu pernah lihat bagaimana monyet tidur? Dalam video ini kita akan membahas bagaimana monyet tidur. Kawan-kawan, monyet itu adalah hewan yang hidup di hutan primer dan sekunder yang dekat dengan aliran sungai. Makanan utama monyet adalah buah-buahan dan pucuk muda dari pohon-pohon tertentu. Monyet biasanya hidup berkelompok meskipun ada juga yang kadang ditemukan mencari makanan sendiri. Tidak seperti kera, monyet biasanya memiliki ekor dan ukurannya lebih kecil. Sampai saat ini, ada 264 jenis spesies monyet yang hidup di dunia ini. Monyet merupakan primata diurnal dan pada umumnya akan beristirahat pada tengah hari ataupun pada tengah malam. Monyet tidur pada malam hari di atas pohon. Di antaranya ada yang membuat sarang dan ada juga yang nggak bikin sarang. Beberapa monyet tidur di atas pohon yang tinggi dan tidak ditumbuhi oleh liana. Jika tidur di dahan pepohonan, para monyet tersebut bisa langsung waspada akibat getaran dahan yang ditimbulkan oleh pemangsa. Namun, kewaspadaan tersebut juga berimbas kepada terjatuhnya mereka dari dahan pohon. Untuk mengurangi kemungkinan cedera tersebut, monyet darat mengembangkan dirinya dengan bantalan pantat yang besar sehingga bisa tidur dalam posisi duduk. Jadi teman-teman, yang saya lihat sendiri, maaf saya tidak lihat sendiri tapi saya lihat di foto-foto ya, monyet itu mereka tidurnya tuh sambil duduk, dan mereka tidur sambil duduk dan bergerombol. Bisa 3-4 monyet duduk, tapi kemudian mereka menunduk dan matanya tertutup. Satu bentuk tubuh yang sangat menonjol dan dapat diperhatikan dari monyet adalah masalah pantat. Misalnya babon. Pertama kali kamu lihat babon pasti pantatnya yang begitu besar. Jadi pantat ini besar dan dimiliki babon karena berhubungan erat dengan kebiasaan tidur mereka, di mana salah satu kondisi paling rawan dialami oleh hewan yang tinggal di alam adalah ketika sedang tidur, karena bisa-bisa mereka diterkam oleh para pemangsa yang karnivora. Banyak pemangsa yang sangat cekatan dan cepat dalam menyerang di pepohonan, seperti ular dan juga macan tutul. Kalau mereka tidur di pepohonan, monyet itu akan waspada. Misalnya mereka tidur kebiasaan di dahan pohon, mereka akan waspada ketika ada getaran. Ya, tentunya ketika predator ini naik ke atas pohon akan menimbulkan getaran, sehingga memicu getaran di pohon sehingga mereka bisa langsung waspada dan langsung kabur. Nah, itu dia. Jadi monyet itu posisi tidurnya itu mereka sambil duduk. Terutama monyet yang ada di video ini, yaitu monyet ekor panjang. Oke, itu aja teman-teman yang bisa kalian dapatkan informasi tentang bagaimana monyet ekor panjang tidur. Jadi mereka tidurnya sambil duduk, bukan telentang atau tengkurap atau guling-guling. Tidak, mereka tidurnya sambil duduk karena bokong mereka itu seperti bantal untuk mereka, dan itu posisi yang paling enak untuk mereka yang sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.